26 ans après son ouvrage, l'Erika soupçonnée d'une nouvelle pollution. Oui, des oiseaux, des pingouins notamment, ont été retrouvés dans le Finistère, couverts de pétrole, des oiseaux mazoutés, recueillis par les associations de défense des animaux. On arrive à une dizaine là. Il y a déjà un pingouin qui a été relâché, il nous en reste encore 2. Typiquement, on voit très bien les impacts de pollution aux hydrocarbures. On le voit ici sur le plastron. Des flaques plus ou moins étendues qui traînent à droite à gauche. Ils vont se poser dedans ou les rencontrer tout simplement. Le mazout vient se coller au plumage. Ils perdent leur étanchéité. 2 plumes de ces oiseaux ont été envoyées analysées par un centre spécialisé. Il y a de fortes similitudes. C'est ça le résultat de ces analyses avec le fioul de l'Erika qui est aujourd'hui, alors je vous parle, coupé en 2 et qui gît par 120 mètres de fond. Il reste en fait des poches de fioul inaccessibles, ce qu'on appelle des poches impompable, et c'est ça en fait qui s'est probablement réactivé, qui est la cause de ces récents mazoutages. Le naufrage remonte au 12 décembre 99, c'était un traumatisme surtout en Bretagne. Entre 150 000 et 300 000 oiseaux ont été tués, 20 000 tonnes de fioul lourd ont souillé les côtes françaises sur 400 km. Ici, la pollution arrive sous toutes les formes, nappes, boulettes, galettes. Au fond de chaque crique, des bénévoles armés de pelles et de seaux. On réalise à quel point leur tâche est difficile. Le pétrole recouvre tout, s'infiltre dans chaque infractuosité de roche. Il faudra au mieux des semaines pour en venir à bout. À l'époque, l'ex-ministre de l'Environnement d'Alain Juppé, Corinne Lepage, reprend sa robe d'avocat pour défendre les communes du littoral. Elle fait condamner Total, jugée en 2012 définitivement responsable après 13 ans de combat judiciaire. Et aujourd'hui, Corinne Lepage espère que l'Erika ne pourra jamais se reproduire. Ça montre la gravité de ces pollutions marines. Pour avoir un côté un peu optimiste, depuis 2000, il n'y a rien eu en termes d'accidents maritimes sur les côtes françaises. Et ça, on le doit à quoi? On le doit à ces procédures, à l'arrêt Erika qui a condamné les pétroliers à payer, et à payer cher le préjudice écologique, et c'est très dissuasif. Les collectivités locales et les associations lésées ont reçu 200 millions d'euros d'indemnités après le naufrage de l'Erika, et puis le procès a entraîné la création d'un préjudice écologique qui est inscrit maintenant noir sur blanc dans le Code civil.